Country people o. No be small thing dey go on like this. Make una come see wetin person dey do person. Chai! This one don show say na just God na him dey keep May and her children ever since. With wetin person dey see and with wetin person don hear. Na God just dey protect May o, my people. If una see wetin dem see and all those pastors, if not because say they be strong pastors, many of una no ask the question say how far? As they come take bring down that thing wey they bring down for that, I mean, Yul Edochie's temple wey they don destroy now. That python, na something that python dey chop o. And secondly, remember say the python was alive o, e never kpai. Even as they dey hit that thing, hit that thing, the python still dey okay, but the python come attack one of the pastor. I go tell una how e take happen. But before we go continue, I go welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs TV. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel, they call Patience Blogs TV. I beg make una dey hit the subscribe button. Turn on notification o, so you go dey notified anytime I drop ogbonge gist like this. Na you, na go first grab am. I want to say a very big thank you to all my subscribers. And if you dey watch me for my other platform for Facebook, thank you so much. I beg make una dey hit the follow for Facebook and like my video. Help me dey share my video woto woto as e dey hot. I thank una so much, oh my people. Make we continue with your ogbonge gist. No be small thing. And for many of una, make una dey continue to dey pray for May o, because the thing wey this woman don see for the hand of Juju Ekwensu Nwurawu and Yul Edochie. Hey! Na God just say this woman go dey strong. Na God just say he no go gree make the works of the enemies come to pass in the life of May Edochie. No be small thing dey go on o. According to wetin enter my caban today, they say when they wan go inside that mount, inside that temple, they say they make sure say dem pray. As they destroy that very thing wey they see for the temple, they come see say something dey there wey be the python. Before you know, they see am say e put something for mouth, im belle swell up. Na so they come begin dey drag to take make sure say the something no come go do bad thing. Make e no go, you know, go bite any of them. Na so my people o, na so they come begin dey try make them see how they go fit take get through, make them take kpai the very snake. Before you know, na so the snake just dey jump, dey come down. God was so kind. Those people wey dey around, they still hold long rod. Na that rod they take go around, they come dey give am, dey give am, dey give am, dey give am, dey give am. They no wait make e even get chance to take do anything. Na so they take do am, my people. They come do am, do am, do am. Na so that thing take kpai. If not, that thing for get time take go either hurt the one of the pastors. My people, as if that is not enough o. Na they come begin carry am go, make dem go burn am. They come realize say this very thing so, na something e dey eat. They come dey try make dem see wetin this something dey eat, wetin dey for inside that place for how many months now. Who come dey give am that thing wey e dey eat? They say they no fit explain because they no go fit go get am, go dey go tear am, make they come dey check wetin dey for inside im belle. No, no, no. But they know say that thing wey they eat na wetin get rare thing. Una know wetin they call rare thing. Now say a lot dey happen for this life wey many of us wey be human, we no dey aware about. A lot of things dey go on for this world. And me, I know say that python so, na from their Juju Austin side. Na dem dey work for Yul Edochie. Na dem dey help am dey do the do's to take get people down. Any person wey dey stand for May, they go turn into that thing to go drag that person. Na im make am I really, really happy. As the pastors come say no, they no go disclose the level of how they want to waka. E sweet me for body. I like am. If not, maybe all these people, they for see something use, they for see something do, but e come be say make catch them unaware. The pastors make sure say they no release any of their activities. I mean, their prayer activities for anybody to know. They no gree make them know. My people, my people, oh. So all the prayers wey they don do so far, na im dey make manifest so when it comes to Yul Edochie. And when that snake before be dey try make e come attack May Edochie pastor, they quickly prevented it from happening because they know say all these ekwensus, they come to kpai and to destroy. My country people, the thing surprise them oh. Say thing wey don spend how many months for wall, where they put that mermaid, come still dey chop something wey get rarity. The doors are locked. Everywhere dey with, no be say na house wey be say, no, no, this house na mansion. Where e come dey pass, dey go dey see something chop. My people, my people. Yul Edochie be wan turn May Edochie mansion to become im secret Otumokpo temple. Because if una see the so many different, different kind of things wey this man dey go bury for May Edochie house, thinking say the woman no go find out one day, thinking say e no go come out one day, now e don come outside. My people, my people. No be small thing o. Na wa. I fear who no fear you, lo. I fear who no fear these people. The pastors, they have to really cross-check to check if the snake, don't say that they throw away spit, if e near any of them, because they say e come dey try to throw away spit for their body. But e no work. E no work because they came prepared. They are prepared, my people. Now, this one, oh, na be wetin just dey happen now. They say they don already put fire, they don burn the something like this. So, no say Yul Edochie papa come tell May say, make May abeg, make dem stop to dey dig. Like this now, they don come give May more clue to continue to see wetin dey for that thing wey be say Yul Edochie don go tell papa say, make papa come go tell May, make May abeg, make e stop to dey go dey find more things. Why she no go find more things? You know, in a gospel way, in a legal way, because if you see wetin they don do to this woman, it's just too much. Judy Austin, na him carry Yul go initiate her into wetin Yul go belong. Now wey come be say the something now, e come dey affect Yul. You no know as him go waka again. You no know wetin him go do again. You no know where him go for start or where him go for stop. Na him make am wey be say e dey roam road, dey send him papa dey go, make him papa help am, make e go remove the something, make e go make sure say May no go gree do the thing again. But will that save you now? No, that one cannot help you now. Because like this, like this, na wetin you sow, na him you dey reap o. Na wetin you want, na him you dey get. Now, don't put any blame on anybody. Wetin dey make me dey happy say nobody get any injury. They no injure anybody when it comes to that ekwensu thing wey they go carry, wey that snake, e no harm anybody, e no do May Edochie anything, no do the pastors anything. Yes, so I thank God for their life. Make una continue to dey pray for me. Abeg, my people. Una hear? Thank una so much for watching. I will catch una for my next one. Una bye bye yo.